O baengh orn zorqv yieqv mbuo Iu-Mienh 12 fingx yiem njiec naaiv lungh ndiev. Ih hnoi yie haiz longx hnyouv haic. Yie yaac maaih ziangh hoc longx haic. Yie yaac hnamv mienh muoz camv haic. Liuz ih hnoi yie cingx daaih gorngv kuv fienx fungx faaux naaiv YouTube daaih buangh taux mbuo Iu-Mienh 12 fingx, sienx nyei caux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei. Ih hnoi haaix dauh koi buatc liuz, tov mienh muoz doic muangx jienv mingh oc. Laengz zingh meih mbuo nyei ziangh hoc, meih mbuo siev jienv ziangh hoc muangx yie gorngv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi yie oix dorh mienh muoz daaih hoqc hiuv yietc nyungc jauv. Mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv taux haaix dauh fai haaix nyungc zeix lungh zeix ndau. Haaix dauh fai haaix nyungc zeix lungh zeix ndau. Gorngv taux zeix lungh zeix ndau, mienh muoz aah, mbuo Iu-Mienh yaac maaih Iu-Mienh nyei gouv gorngv taux zeix lungh zeix ndau. Zinh ndaangc loz-hnoi yie haiz nyei muoc gorngv gouv, ninh gorngv, faam-gorx faam-dorc zeix lungh zeix ndau. Nqa'haav haiz mienh gorngv gouv, mbuo Iu-Mienh se sopc orv benx daaih, benx jaaix haic nyei fingx. Liuz sopc nyim benx Janx. Ninh mbuo gorngv Janx se zanc haic. Liuz mv baac ih hnoi yie oix dorh mv buonv Ging-Sou nyei waac daaih dau taux mbuo naaic nyei waac. Haaix dauh zeix lungh zeix ndau? Yiem mv buonv Ging-Sou dau mbuo. Mv buonv Ging-Sou naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac, benx doz nyei waac. Mv buonv Ging-Sou naaiv se Tin-Hungh dorh jienv ninh ginv daaih nyei mienh fiev taux Tin-Hungh nyei jauv-louc yietc zungv yiem mv buonv Ging-Sou. Mv buonv Ging-Sou naaiv gorngv taux zeix lungh zeix ndau, gorngv taux dongh cor nyei jauv, gorngv taux jiex daaih ziex cin hnyangx nyei jauv, aengx gorngv taux setv mueiz nyei jauv, nqa'haav laai wuov hnoi nyei jauv, dongh naaiv norm lungh ndiev jiex nyei jauv, oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Liuz mv buonv Ging-Sou naaiv maaih nzoih Tin-Hungh nyei waac gorngv taux jiex daaih nyei sic, aengx gorngv taux mv gaengh taux nyei sic fai laauc yaangh nyei sic. Liuz hnangv naaic, ih hnoi mienh muoz, waac naaic se haaix dauh fai haaix nyungc zeix lungh zeix ndau? Yie dorh mv buonv Ging-Sou daaih dau mbuo naaic nyei waac. Mv buonv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Tin-Hungh dongh zeix maanc muotc, dongh mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, haih tauv qiex nyei fai maiv haih tauv qiex nyei, dongh maaih lingc fai maiv lingc nyei. Mienh muoz, yietc zungv maanc nyungc, maanc nyungc, maanc horngh, maanc muotc, yietc zungv nzengc aqv. Tin-Hungh zeix daaih. Mienh muoz, Tin-Hungh longc haaix nyungc fai hnangv haaix nor zeix naaiv norm lungh ndiev? Mienh muoz, norm lungh ndiev naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh longc haaix nyungc zeix? Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo haiz mienh gorngv orqc, Ov, mbuo lungh ndiev naaiv ndau naaic baengh nyei mingh, mingh jomc ndau nor njiec ka'longh muonh aqv, ndortv ka'longh muonh aqv. Mv baac ih zanc Janx zaah daaih gorngv, mbuo nyei, mbuo yiem mv ndunh ndau fai norm lungh ndiev naaiv se junh nyei, hnangv nor junh nyei. Mienh muoz, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mv hiuv orqc, ih zanc Janx ninh mbuo zaah hiuv daaih gorngv naaiv junh nyei. Mbuo hnangv naaiv souv duqv wuonv, mienh muoz aac. Ndongc naaiv junh naaiv nor souv duqv wuonv, mbuo zuqc mbuo benx faix nyei yietc nyungc ga'naaiv orqc. Mbuo oix gorngv nor mbuo hnangv nziouv nor faix nyei, beiv taux norm lungh nor hlo haic orqc. Liuz mbuo souv duqv wuonv se weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih maaih nziaaux sorqv jienv mbuo, maaih nziaaux baeng jienv mbuo. Mienh muoz, hnangv naaic mbuo cingx daaih mv ndorpc, mbuo cingx daaih mv king. Se gorngv mv maaih nziaaux sorqv mbuo, mbuo king. Mv maaih nziaaux baav mbuo, mbuo ndorpc. Mbuo yaac mv maaih maengc, mbuo yaac mv haih tauv qiex. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc waac zeix cuotv naaiv lungh ndiev nyei ga'naaiv. Ninh gorngv waac hnangv, dongh ninh oix bun cuotv nyei ga'naaiv ziouc cuotv daaih aqv. Liuz Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, ninh longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau. Longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau. Nor mienh muoz aac, lomh nzoih daaih mangc gaax da'yietv hnoi Tin-Hungh zeix haaix nyungc oc. Da'yietv hnoi Tin-Hungh zeix cuotv lungh hnoi zanc caux zeix cuotv lungh muonz zanc. Yiem naaiv Tin Deic Douh, Tin Deic Douh se yiem mv buonv Ging-Sou da'yietv zaang aqv, da'yietv buonv sou aqv, siouc Tin Deic Douh. Tin Deic Douh da'yietv zaang, da'faam yiemc taux da'hmz yiemc oc, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh buatc njang se longx nyei, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Njang ninh heuc lungh hnoi zanc, hmuangx aeqv, heuc lungh muonz zanc. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'yietv hnoi Tin-Hungh gorngv waac hnangv ziouc cuotv daaih aqv. Mienh muoz, da'nyeic hnoi ni Tin-Hungh zeix cuotv haaix nyungc? Da'nyeic hnoi Tin-Hungh zeix cuotv lungh, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Tin Deic Douh da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'betv yiemc yiem mv buonv Ging-Sou naaiv. Tin-Hungh aengx gorngv, Oix zuqc maaih nyungc ga'naaiv zaux jienv bun nqoi gu'nguaaic nyei wuom caux ga'ndiev nyei wuom. Tin-Hungh ziouc zeix cuotv wuov nyungc ga'naaiv daaih bun nqoi wuom. Maaih deix yiem wuov nyungc ga'naaiv gu'nguaaic, maaih deix yiem ga'ndiev, ziouc za'gengh hnangv naaic. Wuov nyungc ga'naaiv Tin-Hungh heuc lungh. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'nyeic hnoi. Mienh muoz, da'faam hnoi Tin-Hungh zeix cuotv haaix nyungc? Da'faam hnoi Tin-Hungh zeix cuotv ndau, zeix cuotv koiv, zeix cuotv ndiangx, zeix cuotv miev, zeix cuotv nyanc hopv lai-miev lo haaix. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'yietv zaang da'juov yiemc mingh taux 12 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv, Lungh ndiev nyei wuom oix zuqc gapv jienv yiem zunv yietc norm dorngx, bun ndau cuotv daaih, ziouc za'gengh hnangv naaic. Maiv maaih wuom nyei dorngx Tin-Hungh heuc ndau. Wuom gapv zunv nyei dorngx ninh heuc koiv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv miev cuotv ndiangx, se cuotv maaih nyim nyei lai-miev caux ziangh biouv maaih nyim nyei ndiangx. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh hnangv naaic. Ndau cuotv miev, se cuotv lai-miev maaih nyim ziux ganh nyei buonv, yaac cuotv ziangh biouv nyei ndiangx maaih nyim ziux ganh nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Mienh muoz, naaic se da'faam hnoi. Jiex daaih da'feix hnoi ni Tin-Hungh zeix cuotv haaix nyungc? Tin-Hungh gorngv waac hnangv zeix cuotv haaix nyungc? Jiex daaih da'feix hnoi Tin-Hungh zeix cuotv haaix nyungc? Da'feix hnoi Tin-Hungh zeix cuotv mba'hnoi caux hlaax caux yietc zungv hleix yiem buangv gu'nguaaic lungh. Yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang 14 yiemc taux 18 yiemc. Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang yiem gu'nguaaic lungh, bun nqoi lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc, yaac zoux jangx-hoc biux mengh hnoi, hnyangx caux gueix. Naaiv deix njang oix zuqc yiem gu'nguaaic lungh ziux lungh ndiev njang, ziouc za'gengh maaih aqv. Tin-Hungh zeix cuotv i norm domh njang daaih. Hlo wuov norm ninh bun gunv lungh hnoi zanc, faix wuov norm gunv lungh muonz zanc. Ninh aengx zeix hleix cuotv daaih. Ninh bun naaiv deix njang yiem wuov lungh ziux njang ga'ndiev ndau, gunv lungh hnoi, gunv lungh muonz, bun nqoi njang caux hmuangx. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Tin-Hungh gorngv buatc ninh zeix daaih nyei ga'naaiv se za'gengh longx haic. Da'hmz hnoi Tin-Hungh zeix cuotv haaix nyungc, mienh muoz aac? Da'hmz hnoi Tin-Hungh zeix cuotv mbiauz caux nyungc-nyungc yiem wuom maaih maengc nyei ga'naaiv caux zeix cuotv nyungc-nyungc norqc. Mienh muoz, zeix cuotv nyungc-nyungc norqc ndaix ndaamv-lungh. Yiem Tin Deic Douh, yiem mv buonv Ging-Sou Tin Deic Douh da'yietv zaang 20 yiemc taux 22 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv, Wuom gu'nyuoz oix zuqc cuotv maaih maengc nyei ga'naaiv hiaangx daaih buangv wuom-ndiev, yaac oix zuqc maaih norqc yiem ndaamv-lungh ndaix mingh ndaix daaih ndau-beih gu'nguaaic. Tin-Hungh ziouc zeix cuotv yiem koiv hlo haic nyei domh mbiauz caux nyungc-nyungc yiem wuom maaih maengc nyei, haih dongz nyei, yietc guanh yietc guanh nyei ga'naaiv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Ninh yaac zeix cuotv nyungc-nyungc norqc, yietc nyungc maaih yietc nyungc buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Tin-Hungh buang waac bun naaiv deix yietc zungv ga'naaiv. Ninh gorngv, Oix zuqc hiaangx daaih buangv koiv. Norqc yaac oix zuqc hiaangx daaih yiem lungh ndiev. Mienh muoz, jiex daaih da'luoqc hnoi, mienh muoz cai gaax Tin-Hungh zeix cuotv haaix nyungc? Da'luoqc hnoi Tin-Hungh zeix cuotv haaix nyungc? Da'luoqc hnoi Tin-Hungh zeix cuotv hieh zoih saeng-kuv caux nyungc-nyungc nyorng ndau nyei ga'naaiv, yaac zeix cuotv mbuo baamh mienh. Tin-Hungh zeix cuotv da'yietv dauh mienh heuc baamh mienh. Yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang 24 taux 27, Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Tin-Hungh aengx gorngv, ninh longc nzuih gorngv, longc waac gorngv, Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, saeng-kuv hieh zoih caux nyungc-nyungc nyorng ndau nyei ga'naaiv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh maaih aqv, se za'gengh cuotv daaih aqv. Tin-Hungh zeix cuotv hieh zoih caux saeng-kuv yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv, yietc nyungc ziux yietc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Tin-Hungh aengx gorngv, Mbuo oix zuqc ziux mbuo ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangx mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv, yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. Mienh muoz, da'yietv dauh baamh mienh Tin-Hungh zeix cuotv m'jangc dorn ndaangc. Zeix cuotv m'jangc dorn ndaangc. Liuz nqa'haav ninh cingx daaih zeix cuotv wuov dauh m'sieqv dorn. Liuz ih zanc nyei waac naaic, mbuo oix naaic gaax, Tin-Hungh longc haaix nyungc zeix cuotv naaiv dauh m'jangc dorn, caux Tin-Hungh longc haaix nyungc zeix cuotv mv dauh m'sieqv dorn? Yiem naaiv Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv, yiem naaiv Tin Deic Douh da'nyeic zaang da'cietv yiemc, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Naaiv se benx Tin-Hungh zeix cuotv da'yietv dauh m'jangc dorn, se longc nie zeix cuotv daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh biomv qiex bieqc naaiv ndunh nie benx baamh mienh daaih. Ih hnoi mbuo baamh mienh maaih haaix nyungc, mienh muoz? Mbuo baamh mienh naaic oix zuqc maaih sin maaih orv, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh, maaih orv sin, maaih orv sin, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh, maaih buo nyungc gapv jienv benx dauh mbuo baamh mienh. Mienh muoz, loz-hnoi mbuo gorngv wuonh mbaeqv. Ih zanc mbuo hoqc Ging-Sou se mbuo hiuv duqv gorngv lingh wuonh oc, se benx Tin-Hungh bun daaih nyei lingh wuonh, Tin-Hungh nyei qiex oc. Liuz hnangv naaic, da'yietv dauh mienh se m'jangc dorn Tin-Hungh zeix cuotv daaih longc nie. Da'nyeic dauh ni, wuov dauh m'sieqv dorn Tin-Hungh longc haaix nyungc zeix cuotv daaih? Mienh muoz aac, cai mangc gaax. Tin-Hungh longc haaix nyungc zeix cuotv wuov dauh m'sieqv dorn, mienh muoz aac? Yiem naaiv Ging-Sou oc, Tin-Hungh gorngv yiem Tin Deic Douh da'2 zaang 21 taux 23 yiemc, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh bueix m'njormh ndo nyei. Ziouv Tin-Hungh bun dongh ninh zeix ndaangc wuov dauh m'jangc dorn bueix m'njormh mingh ndo nyei, bun wuov dauh m'jangc dorn se bun ninh zeix daaih wuov dauh m'jangc dorn m'njormh mingh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv, aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. M'jangc dorn, m'sieqv dorn. Liuz hnangv naaic, da'yietv dauh mienh Tin-Hungh zeix m'jangc dorn, da'nyeic dauh zeix m'sieqv dorn. M'sieqv dorn se yiem m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zeix cuotv daaih oc. Liuz Tin-Hungh zeix cuotv naaiv da'yietv doix mienh daaih, ih zanc mbuo maaih mienh maanh buangv nzengc naaiv lungh ndiev. Ih hnoi yie laengz zingh mienh muoz bieqc daaih hoqc hiuv taux gorngv Tin-Hungh longc ninh nyei waac gorngv cuotv hnangv, zeix cuotv maanc muotc. Liuz jangx jienv oc, mbuo mienh naaiv, Tin-Hungh longc nie nanv daaih, biomv ninh nyei qiex bieqc mingh, cingx daaih benx mbuo mienh daaih. M'sieqv dorn longc m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zeix cuotv daaih. Naaiv se ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei jauv oc, mienh muoz aac. Mienh muoz haiz Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv haaix nor? Mienh muoz duqv haiz liuz Ging-Sou gorngv nyei waac haiz hnangv haaix nor? Mienh muoz haiz Ging-Sou gorngv nyei waac maaih yietv maaih nyeic nyei fai? Zueih yietv zueih nyeic nyei fai? Mienh muoz aac, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mienh muoz oc. Taux dieh norm leiz-baaix fai dieh kang, yie oix gorngv taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih zoux haaix nyungc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic haaix nyungc? Weic haaix diuc ninh zeix mbuo baamh mienh? Tov mienh muoz corng jienv ndaangc orqc. Corng jienv ndaangc taux dieh kang video, dieh nzunc video, yie oix gorngv daaih aengx fungx faaux naaiv buangh taux mbuo mienh muoz doic, buangh taux mbuo Iu-Mienh orqc. Laengz zingh oc mienh muoz, meih mbuo ziangh hoc za'gengh jaaix haic. Yie yaac hnamv haic meih mbuo cingx gorngv naaiv deix kuv fienx daaih buangh taux mienh muoz. Ih hnoi mienh muoz hiuv duqv gorngv zeix lungh zeix ndau se Tin-Hungh. Loz-hnoi meih mbuo hiuv duqv gorngv faam-gorx faam-dorc zeix lungh zeix ndau. Loz-hnoi meih mbuo hiuv duqv gorngv sopc orv benx mienh, sopc nyim benx janx. Ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc nie nanv daaih, ninh biomv qiex bieqc wuov ndutv nie benx mbuo baamh mienh daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn se Tin-Hungh longc m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zeix cuotv daaih. Liuz hnangv naaic ih hnoi nyei Ging-Sou se hoqc nzengc njiec mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn. Se gorngv mienh muoz haiz tengx duqv meih mbuo nyei, tov mienh muoz juangc jienv zoux Ziouv nyei gong oc. Aengx fungx bun, aengx share bun ganh dauh caux jienv duqv haiz duqv hiuv oc mienh muoz aac. Jiex daaih setv mueiz yie oix gorngv, meih mbuo maaih Ging-Sou nyei fai? Se gorngv maaih Ging-Sou nor, meih mbuo doqc oc, doqc Ging-Sou oc. Meih mbuo jaa doqc, jaa hiuv duqv Tin-Hungh camv, jaa maaih baengh orn. Meih mbuo mv gaengh maaih Ging-Sou wuov deix, se gorngv haaix dauh naaic meih mbuo nyei buonv-deic fin-saeng, ninh mbuo mv maaih bun fai ninh mbuo lorz mv duqv bun nor, mienh muoz aac, mv dungx nqemh heuc daaih lorz yie, fai fiev fienx daaih bun yie hiuv oc. Yie mangc gaax hnangv haaix nor haih daav duqv za'eix, haih fungx duqv Ging-Sou taux mingh bun meih oc. Hnangv nor laengz zingh oc, mienh muoz aac, laengz zingh oc, jiu-baang aac. Tov Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn oc. Dieh hnoi mbuo aengx zoix buangh jiex. Laengz zingh camv.